Korekto, awe nos ta tin nos a trata den sala di parlamento e Landsverordening Regeling Consumentenkrediet, ku ta un lei ku básikamente ta bai, ja, regulá e porsentahe máksimo ku kompanianan ku ta ofresé krédito por kobra na interes i tambe ku ta bai tin introdusí sierto reglanan kon pa prevení ku tin loke nan ta yama overkreditering. Tin problemanan basta serio den komunidat ku personanan ku ta, ya, ku ta haya nan mes ta tuma kréditonan, ban pone, hopi kostoso, ku ta bai hinka nan den problemanan finansieramente hopi serio. Dus ku nan ta haya nan mes konfrontá ku interesnan haltu, gastunan haltu i hopi bia despues nan no por sali mas for di e situashon finansiero i ta trese tur sorto di problema sosial kuné, ta trese problemanan asta di mental health. Dus mi ta kere e lei aki ta un lei hopi importante pa e konsumidor, pa e hòmber chikitu, ku ta haya un protekshon awor akinan. Dus ku e interesnan ta regulá, e máksimo porsentahe di interes ta regulá i e kompanianan ku ta ofresé krédito aki ta bai haya un obligashon, un zorgplicht, kaminda ku nan mester, por ehèmpel, informá e kliente debidamente di e produkto finansiero ku nan ta ofresé, dus e tipo di préstamo, kiko e konsekuensia ta. Nan ta haya un zorgplicht ku ta bai mas leu, dus un obligashon pa take care di nan kliente, i ta bai bin un sistema di registrashon di krédito, kaminda ku básikamente tur tipo, tur krédito ku un persona tin ta bai wòrdu sentralmente registrá. Anto ora un persona bai, por ehèmpel, na un otro ofresedó, otro kompania ku ta ofresé krédito, nan mester hasi un due diligence, dus revisá e registro pa asina verifiká si e persona ku ta pidi e krédito ta tin e kapasidat finansiero pa kumpli tambe ku e krédito, pa evitá ku hendenan mas i mas ta kai den debe, ta kai den problemanan sosial, problemanan finansiero i tambe problemanan, ja, di mental health. Dus e lei aki ta un lei, mi ta kere, un lei hopi importante. Ta bon pa menshoná ku ta un lei hopi bieu kaba den preparashon i awe por fin el a, ja, el a wòrdu tratá den sala di parlamento. Nos tin un par di ahuste si ku nos ke trese na e lei. So den momento aki e kon el a wòrdu presentá ta ku bo mester bai hues pa bo pidi, pa bo eigenlijk pidi vernietiging di e akuerdo. Nos ta kere ku e sistema mester ta un tiki diferente, kaminda ku si bo wòrdu forsá dor di un empresa pa firma un krédito na un porsentahe mas haltu di lokual lei ta bai stipulá, e ora e parti ei no ta endeudá.